Ai nga boha do ngolungkon hamuna? Ndang boi songon i lae. Paningotonta do Tuhanta. Mungkin ho do na manangko manuk i. Baru kan hita? Pola do tau donganmu i do. Molo ringgas do rohamu ito? Di bagasan sada lapo na manggadis angka sipanganon, kopi, andorang so laho marminggu, marpungu ma dolidoli. Ai na boha do ngolungkon hamuna? Ari tu ari, bulan tu bulan, nang taon tu taon, tong sai lalap iba pogos. Hape nunga godang huolehon angka karejo dalan ni hepeng, mangarampok, parbadabada jolma, nang pandalanhon narkoba. Alai tong lam pogos. Ah, tahe. Olo, bolo lae. Unang pala papikir hu hita disi. Na penting boi hita marhappy-happy tu dolok sahat tu toruan. Boi hita minum-minum tiop borngin. Ai i do jambarta na mangolu on lae. Molo adong na mangantoi, tor tariba i sangkuna i. Santabi jo di hamu lae. Songon na gok hubege pangkataionmuna i. Alana, ndang sintong sude angka nidokmuna i lae. Ingkon tongtong do hita marningot tu hagogoon ni Tuhan i. Bah, aha nimu lae? Na setan do hamu do manang na ise au? I do, molo ndang sonang ho disi, asa hupasonang ho borngin on. Hatop dokkon ma aha pangidoanmu. Asa tanda ho ise langkon. Ndang na pajagojagohon lae. Ai na sintong do na hudok tu hamu nangkin. Ai sala hupasingot hamu lae. Aha nimu? Pasingothon? Pinahan ni siburju an ma jolo pasingot, asa pasingot au. Amang o, unang jo sai marbadai hamu. So tung gabe mate annon au, ala ni hamu. Huboto be hamu, molo ribut, gabe marutang ma hamu sude. Paso ma bo, so tung hansur au. Ai aha do inanta on? Tarhona utang di taringot, sai manambai haributan do hamu. Dapuran man, dapuran man panotnoti. Hutanda do ho sangkot. Las ni roham do halak on ribut, asa dohot ho marutang muse. Toe, pahundul hamu ma bo. Pantang do marbadai topet di hari Minggu on. Memang ditanda ho do au na tulang. Alai so hea dicuci ho borum si Mardi i asa olo tu au. Sai lalap holan tuakmon dicuci ho tu au. Hape ro pe au tuson na mamereng borum si Mardi i do. Ndang tuakmon na porlu. Bah. Ndang mungkin oloanku si Marni tu ho. Ai parutang busuk do gayam. Sintanmu do baga. Anggo dompet do roa balongan songon udo. Ah, ribut ni halak on. Ndang terima au disi bapa. Ingkon jolma lapak do huida solop on borngin on ate. Agu, patenang jo tongkin lae. Asa tenang jo suasana on. Ai tung maila hita dibereng parlapo bariban. So marbadai hita dison. Mardame ma hita bo. Boha carana mardame? Marbadai nama na umdenggan sonari on. Ai ditandai hamu do si Sorpu on? Bahen songon i alusmu. On do pareman di terminal an. Ganup jolma mabiar tu si Sorpu on. Ndang songon ho, holan anggar kandang do nyalim. Ndang di au be sisongon i nantulang. Angka na denggan i ma taulahon. Ai ndang adong hape laba ni haparemanon i manang ginjang ni roha i. Ingkon ingot do hita di hagogoon ni Tuhanta i. Bah, ai hamu do hape lae, si Sorpu setiap gonting i? Sori jo bah, lae. Ndang hutanda nangkin. Bah, bah, tutu. Mangido maaf ma au disi lae. I ma, holan tanda hamu pintor mangirput do hamu. Ia lahat hamuna nangkin marimpulu songon lampet na so laku. O, mauk ma hamu. Nunga be ito Marni. Ndang sai hita be i. Beta ma hita rap marminggu. Annon gabe tarlambat hita. Beta ma hita sude. Ingkon rap do hita da. Dohot do au bah, tatutup ma bulus lapo borngin on. Alai pangidoanku, jolo bayar hamu ma jo tuakmuna i ate. So tung tompur au poang. Lalap ma holan hepeng pikiranmu. Beta ma, tutup ma lapomi. Annon hubayar pambayaran i. Marni, toe, tutup ma kodenta on, asa rap marminggu hita dohot angka intom on. Ai jam 9 dope oma, boasa pintor tutup? Lam martipis ma annon pura-purami molo pintor tutup lapo on. Daong, tutup ningku tutup ma. Sai dihatahon ho na so sihatahon. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Mangido maaf ma jo au ate lae kejadian nangkiningan i. So tung pola dipamasuk lae tu bagasan ni roham ate lae. Olo lae. Pos ma roham lae. Ndang adong hansit ni rohangku disi. Alai pangidoanku tu joloan ni ari on lae. Baen ingkon paboaon ni lae ma angka pangalaho na so ture i. Ndang hubolus do sude i lae. Ndang adong apala saotik lae bani. Tambai sahit do haparemanon i. I do hape lae. Ndang siulaon hape na manangko manuk na di tonga borngin ate. Bah, bah, bah. Berarti ho do sangkot sai na manangko manuk i ate? Bursik ma jolma sisongon ho. Ndang holan kain ni si Marni ditangko ho. So tung dohot do ho mambuat galas ni tuak i. Nunga be nantulang. Unang jo muruk ho sadari on pas di ari Minggu on. Asa tabo jo berengon songsongmi. I do nantulang, nga didok lae Sorpun nangkin, unang taingoti be angka naung salpu i. Bah, molo hutangko pe manukmuna i, bah, unang be sai ingot-ingot hamu. I do, jadi ingkon na denggan i ma taulahon tu joloan ni ari on. Ingkon tabuka ma lembaran baru di hita. Ndang manginum kopi hita, parkode. Bah, tutu, Marni. Aso adong huida ho. Lalap ma holan handphonemi ditiop-tiop ho. Lak so huribat do huroa annon handphonemi. Asa diboto ho na mardai. Holan na ribut do ho oma, nga dibereng godang angka doli-doli, sai tong dipagogo suarana, pailahon. Pola do hot ahu donganmu ito? Molo ringgas do rohamu ito? Paso! Disi do ho. Unang banyak tingkah. Laho. Laho ma tu dapur Marni. Paulos ni bege ma si Dokka. Tuani ma bah boi rap marminggu hita sahali on, gabe sombu rohangku dibaen hamu sude. Mulai saonari, muba nama ahu, ndang porlu hape angka pangalaho na so ture i sude i. Bah mauliate ma dohonon tu hamu sude angka dongan i. Ingkon do i lae. Ingkon tatinggalhon do i ma pangalaho na so ture i, pangalaho na maralo di adopan ni Debata asa dilehon di hita hahipason dohot angka sinamot na uli di tingki na naeng ro on. Alai, asa tarida hamu na muba, na so olo mangulahon na so denggan, hataridaon na parjolo tanda ni hamubaonmuna i ma ingkon ingotonmuna angka utangmuna ate, so tung gabe lupa hamu. Marhite si Sorpu, na olo maminsang si Bonar dohot si Sangkot, na sai tongtong mangulahon ulaon na so tingkos, gabe marhamubaon ni roha ma nasida. Tinggalhon nasida ulaon na maralo tu adopan ni Debata. Songon topik ni drama on, marhamubaon ni roha asa unang mago. Huenet hami ma i sian Ulaon ni Apostel 8 ayat 22, songon on ma didok disi. I pe pauba ma roham sian hajahatonmi. Dung i pangido ma tu Tuhan i, anggiat tarsesa tahi-tahi ni roham.